Dyma pryd y dywysodd Mr Finn ei gyflwyno ei hun. Dywedodd y gallai helpu, ac roedd e'n edrych yn gyfeillgar iawn. Falle bod look penguin yn newid wedi'r cwbl. Roedd gan Mr Finn arian y gallai i fenthyg i penguin. Dywedodd wrth penguin i beidio â phoeni ac y gallai dalu'r arian nôl pan fydde'n barod. Roedd hwyliau da ar penguin. Roedd ganddo lawer o arian nawr, gallai drwsio i weialen bysgota neu hyd yn oed brynu un newydd. Falle gallai ddal hyd yn oed mwy o bysgod gydag un newydd. Ac roedd Mr Finn wedi dweud y gallai dalu'r arian yn ôl pan fydde'n barod. Cafodd penguin ddiwrnod da o bysgota, ond oedd e ddim wedi dal digon o bysgod i dalu'r arian i gyd yn ôl. Fori falle. Aeth penguin nôl i ymweld â Mr Finn y diwrnod canlynol, ond roedd e'n llai cyfeillgar na chynt ac roedd angen bwyd arno. Am geg! Feddyliodd penguin erioed i bod hi'n bosibl cael cymaint o ddanedd? Roedd ganddo ddigon o arian i dalu Mr Finn yn ôl, ond dwedodd y siarc bod y swm wedi codi, achos ei fod e wedi gorfod aros am ei arian, a doedd Mr Finn ddim yn hoffi aros. Byddai'n rhaid i penguin fynd i bysgota eto. Dim ots pa mor galed yr oedd penguin yn gweithio, roedd Mr Finn wastad eisiau mwy. Roedd yn teimlo'n anobeithiol. Ac ar ben y cwbl, roedd rhywun yn ei wylio. O na, dim mwy o drwbl, meddyliodd penguin. Nage, Mr Finn oedd mewn trwbl. Heb drwydded, doedd Mr Finn ddim hyd yn oed i fod yn Benthyca arian, y lleidr drwg. Yn lwcus i penguin, mae pobl o gwmpas sy'n gallu delio gyda siarcod fel Mr Finn. Byddai Mr Finn yn treulio amser yn y tanc. Fyddai penguin byth yn ymddiried mewn siarcod eto. Ond beth allai wneud nawr? Ar hynny, dyma deulu penguin yn cyrraedd. Roedden nhw wedi clywed am rhywbeth o'r enw undeb credyd, lle gallai fenthyg arian yn ddiogel a dechrau cynilo at y dyfodol. Sylweddolodd penguin y gallai fod wedi arbed llawer o arian a gofid petai wedi mynd at nhw yn y lle cyntaf. A nawr oedd penguin yn gallu dychwelyd at yr hyn roedd e'n caru i'w wneud. Mae'r siarcod ma sy'n benthyg arian yn Anghyfreithlon yn heb bethau cas. Peidiwch ag ymddiried ynddyn nhw. Gobeithio y gwnewch chi a'ch teulu gadw'n glir o'r hen bethau drewsyd. Iach a fi! Os ydych chi'n gwybod am rhywun sydd wedi rwydo gan y siarcod, gallwch sôn wrth eich athro. Y peth gorau i'w wneud wrth gwrs yw peidio a gadael i arian fynd yn broblem yn y lle cyntaf. Cynilwch ychydig bach bob wythnos a gwnaeth hynny fyd o wahaniaeth. Mae'n y dîm arbennig. Dyn nhw ddim i gyd yn eirth nac yn penguins, ond maen nhw cystel bob tamed. Gallen nhw helpu pobl sydd wedi mynd i drafferthion gyda siarcod benthyg a'i tebyg. Maen nhw'n gwneud pob math o bethau. Rhowch y siarcod ma yn y carchar a helpu pobl i ddefnyddio'u harian yn gallach. Dyna'r ffordd. Wel, mae'n hen bryd i fi fynd ôl at fy ngwaith. Cadwch yn glir o siarcod a phethau felly. Gadewch y dŵr a'i bethau i fi.